Aj кажи тати грозđe. Gogi. Кажи тати купус. Кажи тати хлеб. Leva. Кажи тати пасулj. Кажи мени пасулj. Кажи тати пасулj. Pato. Кажи тати месо. Кажеш тати млеко. Кажеш тати какао. Cao. Сок. Nina. Да. Кажеш тати сок. Sa. Вода. Кажеш тати вода. Voda. Кажеш тати još jednom grožđe. Gogi. Lubenica. Beri. Meso. Heho. Sir. Kažeš meni sir. Mama. I Hika. Kažeš Nenad. Ajde.